Kui sa väga-väga pingutaksid, kas sa suudaksid mõelda inimsöömisest kui armastusaktist? Või vähemalt millestki positiivsest, heast kombest, mis suurendab kogukonna sidusust? Lääne ühiskond leiutas sadu aastaid tagasi koletise kusagil džunglis palmi taga luurava kannibali, kelle metsikuse kõrgeimat astet esindabki just inimsöömine. Kannibali on näidatud õõvastava fantaasia kujuna alates Vana-Kreeka ajalooraamatutest kuni meie aja õudusfilmideni. Aga on sellel kõigel sellel ürghirmul üldse reaalsusega midagi pistmist? Kui Poola antropoloog Bronislav Malinowski esimese maailmasõja ajal Melaneesia suurimistööd tegi, siis küsis üks vana Melaneesia mees temalt. Kuulsin, et teil seal Euroopas on suur sõda käimas, palju inimohvreid. Kuidas te küll suudate nii kiiresti nii palju inimesi ära süüa? Kui antropoloog oli talle nördinult vastanud, meie Euroopas ju ei söö inimliha, alles siis valgustas tõeline õudus vana mehe nägu. Tapate lihtsalt niisama kui barbaarne. Seega kõik sõltub vaatenurgast. Rituaalne inimsöömine ei pruugi olla vägivaldne. On kogukondi, kus jagatakse kübekesi lahkunu kehast, selleks, et tema hing siia ilma jäänutes edasi elaks. Panna lähedase inimese keha auku mädanema. Vaat see tundub neile brutaalne. Maailm koosneb erinevatest perspektiividest. Enne kui asud last inimsööja juttudega hirmutama, mõtle hästi järele, kas see jutt räägib ikka reaalsest maailmast või rohkem sinu enda hirmudest ja eelarvamustest.